Khowai তুলাশিখর আরডি ব্লক নি 7 কিলোমিটার হাজাল উজান ময়দান পাড়া তৈ 3 কিলোমিটার হিमै নাইথথক দুমলা তি খেরেং এবা তি গরেং এবা দুমলা waterfall Khereng bolong tei tongkchang kupulung o Khereng o manjak phai jora bathak sawi thango fia kwbangma borok no obono tei saimanlaya o amchayo tongnai lukurok yang ni mui kuthung yango manjakma khangrai no chalai no thanglai tongbayu Takon ini bung tamkha Nirkum derma kai chung thasingo khangrai oro rom laimani hangka oro sote gode bufru khangrai beshi manthok Tamro ka wati manta salo da manthok na horo horo man suga aro kai onkhoi bla keno oro horo phainani mane ase kosto kai phaibayo tors tongo dol khema phaitana hangkai thasingo chung bolongni o mui kuthung rok khaklai mani o mani bumung tamo te amo bhai kaisa Chane kai bodok semno badok semno o mui kuthung na tam hen ke mathipek ha kerang mathipek no ti kutoma Bolong Mantri Mevar Kumar Jamatia তুলাশিখর BDO by SDFO সংবাই আচুগুই কাইসা প্রজেক্ট তৈ 1.5 crore রাংনি সবাই নাইথক ইকো পার্ক সwnamnani কক্সাবখা ও ফান্ড তৈ বেরাইখিরি চাষারি জাগনাই শাখা BDO নবকুমার জমাতিয়া Ini 5 tarik Desember 2020. Ini dia chairman dari IT department ni orang basing orang. Aje semua juga kan kerja. Dumla o. Nah ini tu pintu tabung dia tu Tripura. Naik mana ni? Komen itu. Sini Tripura ni. Orang menang. Lebar kemana minister. Tribal welfare ni minister tei bolong dot ni minister bolong dot ni khan bai oro jaga tourist spot swnamnani nai khene taiko botol very near future jeng budai ros tourist spot bai thang manai jeng hachong sar snai na sakharjak oro jaga tourist spot jehetu oro phainani ekdom lama ekdom phaiya hachang chini nosung hingma phaika oro jaga jehetu kaisa stream parangoi yang hathai haphang bakoi ma phailemani oro sanni je wasongmo oro belly bridge tei je phaijaknai oro siri swnangoi Dumla tourist spot no iksa naithok ke chini Tripura bo 12 tha kotoni haitheno chini tourist spot tongo basing nuani musu bono no taito jeng tha khainai beri ni beri near future jeng Dumla no iksa naithok ke jeng tourist spot no তুলাশিখর BSC চেয়ারম্যান শাখা ওর বেরাইখিরি চাষাওই থাংকা হেংখে ও আমচাইনি লুকুরক নিব লাংমা চাষাওই থাংনাই bising khobjago modumala uro prai onek bororok ini boro khayo aboni klugo mono kaisa kini department forest department kini minister har member to wajamatia kutini uro khaithaka khai naika dini wansugui bus kalo kaisa uro kini kutrahawo kuri suku kaina bangoi wansugui Oke, mau tini merok kain sama je mau dry fish kalau bisa pirokong
ren season belai mo ekdom gaham kai tiro klayo belai naithok je tini bo norok khai muka norok tuangma borok picnic kana rok khaija seto usuna hambai Tapi Tripura haphang tamo wansugui কোনো প্ল্যান রকছে না মানে কোনো wansugui মতো পাও wansugui bisingo forest department hite tini rent Tripura blog ni makaisa project khaija jate tini lama tini yango norok khainu na lama ro khania abro lama khena তাই ওর বম হলো ফেমাস আনা বসি জানা থাকে যেটা ফ্লেক্সা ren season phaikai norok tinu khamo je dry season ko tiro norok khamon ka niglia amte norok niglia ren season bo galai borok khayo haipano lamorok Tripura saya haipano khayo galai ko বুঝলে টুরিস্ট রক খাই সাথে গতে মানে নরমালি very common khayo Berai fainai rok kaham kerengkhe berai faimana tei bolong tei berai khiri naikhongno logi tiyei haste haphang yang digiwo lama tei bridge swnamnani wansukjak. Jasmine Debjamatiani report Khowai.